5, oikein helppo 7. Vasen plus. Ja pitkä oikee plus. Ja vasen plus. 3. Oikee eri. 4. Pitkä oikee plus ja vasen nopee. 600. Pikkunyppy jarru 3, vasen tiukka. Eli pikkunyppy jarru 3, vasen tiukka. Ja oikee nopee älä. 5. Vasen miinus yli ja oikee plus 250. Vasen eri sumppu ylös 3. Lyhyt oikee eri. Ja vasen eri 7. Oikee K älä. 5. Oikee eri pikkusumppu. Ja vasen K älä. Ja oikee miinus älä. 3. Vasen eri yli. Jatkaa oikee plus. Ja pitkä vasen helppo. 2 osaa alas. 5, pikkunyppy 101, rytky 100, maali oikein helppo. 5, lyhyt vasen täys. 5, pikkunyppy 100, lyhyt oikee täys. 4, oikee plus ylös, jatkaa oikee plus. Ja vasen plus 3, oikee eri. Alas pikkusumppu 3. Vasen miinus. Ja oikee K älä. Ja pitkä vasen eri. 5. Vasen nopee älä. 7. Oikee eri pikkusumppu. Ja vasen eri älä. Ja oikee plus alas 250. Lyhyt vasen plus ja oikee helppo ylös. 5, vasen tiukka pyöree älä. Ja oikee tiukka 5. Lyhyt oikee täys 600. Oikee nopee pikkusumppu. Eli oikee nopee pikkusumppu. Ja vasen helppo. 101. Vasen plus. Ja pitkä oikee helppo. 5. Vasen eri yli. Ja pitkä oikee helppo. 7. Maali. Lyhyt vasen helppo.